เปียกลาเมียนเปียกลาออดออดพี่จรานไปจบบ่อนนะบ่เปียสมัยโบราณนะให้ดังการสมใดชูนาทําให้ถ้าพระองค์ประชุมไตประชุมไตโดยจิรเตฟเลืองพระองค์ท่าตะไรลังกากะหาทุมรถทุมรถฮะทุมเมฟไซงทุมเมฟไซรถรถเตทุมรถทุมเมรถ ทุมรถน่ะทําไมត្រូវអានរត់រោថរត់ណាប្រែតរទេសទៅដោយផ្សែងដល់ពីទួខ្មែរហៅអីសម្ដែងតង់ថាខ្មែរហៅអាយៈស្មៃយានអាយៈស្មៃយានណាអាយៈនឹងមយៈអាយៈទៅអយៈមយៈប្រែថាសម្ដែងពីដៃ ហើយយានអ្នកប្រែតារទេសដែររទេសទៅតាមផ្លូវដែរអានេះអាយៈស្មៃយានស្មៃយានណាស្មៃនឹងយោមួយទៀតយានស្មៃយានណាយោមួយទៀតហើយយានមួយទៀតនេះស្មៃយានយានពីរយោពីរណាយានមួយទៀតនេះដែរណាហើយស្មៃនេះតាំង ណាតាំងយោតែយះថ្មៃយានណាប្រែតរទេសទៅតាមផ្លូវដែរស្មៃស្មៃនឹងតាមសង្កត់បើប្រឡេថាអយៈនឹងមយៈអយៈបែរតដែរអអានអានេះអានេះអយៈអយៈដែរណាអយៈអយៈតមិលាំងសមុទ្រថាយៈនោះ អាយ៉ាដៃស្មៃទៅមកពីមយ៉ាប្រែសម្រេចរត់ភ្លើងណាអង់គ្លេសត្រេនណាហើយយើងបលៃបើគេប្រជុំគ្នាបង្កើតពាក្យថាត្រូវគ្នាណារត់ភ្លើងក៏ស្រេត្រូវដែរថាហ្នឹងណាដល់ដល់ទៅដល់ភ្លើងណាគេខ្លីជាងហ្នឹងខ្លីជាងគេខ្មែរយើងហៅរត់ភ្លើងរត់ភ្លើងស្រួលណារត់ភ្លើង ថាពីមុនដាត់ភ្លើងអត់ដាត់ភ្លើងអោណានៅបើបល័យកណាបើមានអន់លោកអង្គណាទៅណាទៅរៀនដូចជាទៅភូមិមាក៏ដោយទៅឯណាកណាដែលទៅបរទេសចង់ដឹងរឿងបល័យហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់អត់មានអង្គណាជួយលោកលវល លវល់រឿងបច្ចុប្បន្នជាងមានព្រះអង្គនៅខាងស្រីលង្កាច្រើនដែរតើបាទបណ្ឌិតណាណាចន់មុនមកវិញទេណាចង់ឲ្យលោកជួយខាងហ្នឹងហើយបើឃើញកណាមានខុសតាណាទៀតជួយកែទៅព្រោះកណាចង់ធ្វើម៉េចឲ្យបានវិជាកកខ្មែរហ្នឹងវិជាកបល័យហ្នឹងឲ្យស្រាលមកកុំដូច ทำไมทำไมต้องอยู่นานนั่งทำไมมันใจลูกท่าใบฉน้ำคอมเรียนตั้งยุบตั้งไงสั่งงอนเห็นกายขนาดเดียนกายตะเล้ากายตะไหลลุ่ยไปเราเล่นติงเตี้ยใบฉน้ำจะมองบานยุลใจกันนาเรียนเรียนตามใบเยี่ยกอดบ่ติดต่อองค์เกียร์ตำรอมตั้งยุลเวียจะกะนั่งจะครูอ้อยตัด ติงโซนติงโซนปั้นแต่เรื่องประโยชน์อันเมียนลมหัดอันเมียนตลอดสอกน่ะดอยจังต้องอัดเจน่ะไอ้แต่เจต่อไม่โตเจโปลีไอ้ซัวปะบะซัวติดซัวมาสดายเอาไปได้รวมตัวใบไทม์ติดพวกครูวิรัยกายกายนะน่ะเราให้คนทำเตือนซัวดิเราปวดไอ้ท่านน่ะเติมปวดเตือนไอ้แต่ยัง เออกันนะเรียนอัตตอใบเชียมมาดองดอกใบเชียมไอ้ไม่ก็จังถ้าคอมเรียนนะเป็นแต่ปุ่มอะไรกรอเปิลโจรเปิลสูงเต้าตะจุยดอกมาวิ่งเรียนอัตตอนคีแต่นั่งให้น้องเติมปวดแต่บริเวณโดยคณะอัตจังกีเลยนะนะจังเคยถ้าอัตตอนี้ ปลายจีเอขมายจีไอปลายจีเอขมายนึกเอได้มีแต่เป็ดมุ้ยปนังน่ะเฮ้ยปลายจีตอขมายอันดอน่ะ
bà lấy chìa to khám ai chìa đó, bà lấy chìa bò khám ai, bà lấy chìa bò khám ai chìa bò. Nà to nâng bà lấy. Đôi chìa tư ốt đó. Ốt ra. Nà ốt ra. Ốt ra. นะอุตรังอุตราอุตรังนะไอ้ดาวขมายถ้าอุดดอนะตอติดอนะเมตตาถ้าเมตตานะเมตตาเมตตาเบตตาเทวตาอันเทวดาทั้งอ๋อนะเมตตาเมตตาเมตตาเอาถ้าเมตตาเบตตา นะดาไตนะตึนะเนรไดนะเนรไตนะสามาวไตอันสามาวไดนะไสละวไตตะไสละวไดปรกรเตปกเตเตปรกไดปกเตนะปกเตปกเตเตปรกรไดทางตะกรดปรกรได nà chết thì giờ ăn chết đây nà chết thì giờ ăn thì chết đây nà ơi ăn thì chết đây ở thì chết tay đấy ở đây nà ấy chẳng phải lấy chết to không ai chết đó nà ấy út đom hoặc thà út tòm ấy đom nà ấy út đom ấy nếu ông cla ăn tê chu đại ăn đại chu nó ăn không phải lấy tê chu men tê chu nè phần tới đó phải lấy thắt đại chu đại chu nè ấy đóng nè đại chu ăn đại chu nè đại chu nè đại chu ăn đại chu ăn đại chia đại chia cun đại chia cun to từ chia đó ê từ chia ai mà từ chia đại đại chia cun nà đại chia cun cứ luôn miên nằm nai phong luôn miên cun tiền nà bán chia hảo về đại chia cun nà chôn cá đại chia tê tê đại chia น่ะอันนั้นพระไดเจ๊ะนั้นมวยเด้อพระคุณมวยเด้อไดเจ๊ะน่ะนี่อันนี้อ่ะพระไดเจ๊ะน่ะพระไดเจ๊ะอันไดเจ๊ะให้จังไดเจ๊ะน่ะอันมีเตเจ๊ะนี่ไดเจ๊ะน่ะอันเวตะเวตะสะอายน่ะน่ะแล้วเอเตเจ๊ะอ่ะ chẳng cần là tôi cho nó rút tắt nè nè lỗ nè nè chụp bà nói phần ta vừa là vừa phần riêng nó màn màu tiến cái lá màu tiến và trình nâu bò អត្តបងសាលើអាវត្តសំពៅសំឡេងបធរបោះសំឡេងបធរតើវាជួយទៅតើលើឥឡូវខ្ញុំផាត់បងសាលើខ្ញុំបបបមក200ម៉ែត្រខាងបងសាលើរមបាត់ស្ទឹងមកណាអាវត្តសំពៅអាវត្តសំពៅក្បែរក្បែរដល់វត្តសំពៅកន្លែងចាយចលៃអង្ការពុទ្ធសាសនានៅអប់រំហ្នឹងហើយមានវិសុទ្ធហ្នឹងស្លាប់ស្លល់ហើយមក ហើយឡូវដល់ហើយមកខាងពួកហ្នឹងយ៉ាងតម្រាទីហ្នឹងគណៈតម្រាទីហ្នឹងចតាណាមិនសម្រាទីហ្នឹងមានភ្ញៀវមានទេដល់ចតាមានបុណ្យចៅសញ្ញាអីមិនដល់ក៏គណៈកូនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានសិក្សារៀនសូត្រមួយនឹងអង្គគ្រូប្រាក់ខុនអង្គគ្រូ តាមពិតទៅប្រកាយពលកម្លាំងកំហែងអីក៏មិនសូវមានដែរទេបិជនច្រើនហើយ90 មួយប្រសាហើយ
Vẫn thế, hãy xin đòi bất tì chẳng chạy rộng lê chẳng nét đăng. Vậy tớ nếu chìa mẹ nẹ dịch ca chìa chăn tệ tật bất tì bảo vọng cụ tăng bì na bì nay mò nà, tăng bì dư dìa nam hơi tăng bì mình toàn xâm bố xa la bà lây mình toàn cao chẳng dây thạc rồi bê lại dường bàn sọc sàn tràn mò vọng cụ ná kênh ກະນາໂດຍປີປົນປອດມາເນາະຂັດບາດດບອງນັ້ນຄືປີນາກໍສະກົນອັງກູປະຄົນໄດ້ທີ1ສະກົນຄັ້ງອັງກູກະນາໂດຍກະນາອັນນີ້ສະກົນອັງກູຄັ້ງໂດຍຮຽນພາສາບາລີໃຫ້ສດັບກະສາຍກະນັ້ນອູ້ມີກະສາຍມີອັນໃດນັ້ນຮຽນດັບໃຫ້ສໍາເລງປົວອັງກູສໍາເລງກະນອງກະສາຍ bạn cái này sẽ đáp tới đôi mình khóc như thế là lấy sẽ điền cái sai nâng đá cái tớ vì là dẹp hiệp khăn mình tên nhầm cái này còn ra nè và sau này nâng mình miền ấy thọt ấy là o là à có hoàng cứu nó bạn này chờ được không tớ mình nhé nâng ồ bà màn cường đó mình nhé nó ồ chờ ra nhé chờ ra cường á nà mày nhé nó ơ chụp rọt sắp cường về nó tích tích hóc tích hóc tích khâu mình nghe tích khâu giả quý tích khâu gì tâm là hơi chạy lưới từ lưu về riêng nâng tràn ở đường tờ xế đáy này đáy xa đám ạ thì chân áp kỳ bọn trăm tờ xế tràn phí hâm có đáy nâng nè khá kỳ xa mà ta đù thả lọng ấy này này ớt trâu thật ổn là tờ lâu nâng tờ xế bàn về nhà ấy ta tờ xế tờ phâu ớt bán được môn đấy là sao là khóc chứ ngại á nè phần chất khóm riêng đó nè ruộng nó thử ấy ruộng nó đâm mê phải dõi cái lùa đầy phó phải dõi nhẹ được đầy phó nhưng tôi phải dõi từng phi và hơn đó hào ta ấy ấy nhẹ cắt bông phải dõi phi kì hào ta ấy nè cái này mùi piel mùi bật đất cái này chẳng hay chỉ biết trong còi nâng còn cứ bàn rộp lờ ngọc bàn sang bật nua chỉ sạm nái con đã vọt và còn đã cọt cái này khẹt bật đầm bò nâng bò miên sạc quần xua bọn cứ đai tao bọn cứ còn đời nè sập ngày nâng chẳng còn đâu vật còn được cất khẹt bát đầm bong toàn kêu cà pì muốn bua ban ban xa đấy cả một thời đọc bài cái này đọc bài xa ta mà đã buôn vật xa bị khổ cầm buôn vật xa tiệt ấy thời mày nó ba riêng tôn bên tên thời mày thằng kiếm lục lược tí pí na rồi ta đầy kẹ ăn miên hay đốt đền miên ta khánh trai hay là khánh cô từ pin nè cả to tu riên sâu đôi chân thì che cái đó còn ta bêl bê lý ở trời bữa mình sâu từ bộ thò đôi sau ngày đi thò nó không mùng riên nó không mùng bàn nơi khang mong của ban nơi cái na cái này ở tầm miền tu sạp miền internet vẫn rồi ngay mình được prà nè nè prà tu sạp đòi chán giật chép prà internet prà group cái này cả muốn dương ta chơi chặt sạp vật chịu lâu nay cứ còn phục quan sập sai bộ bài ba đòi dương cái bông sai này ông group miền cái tu sơn à chờ nó cái nào prà pet ông group cái tự tha rừng vật chịu tạm pet vật chịu dương ngày nay bám sai bằng kêu rồi đẹp bánh đẹp bánh khôi còn cái con hai kêu đằng giang bạch giang mai lên chịu chưa nè đẹp bánh cắt nè tại nà là hồn mà đào bên đây miền này tôi sơn chết pi pon nè đại bằng kêu hay tôi sơn áp tôi nè mà rồi hà sập chiên đi trong bên bằng kêu thèm để sai chẳng tới nhận nhau quật mờ toal tôi sơn áp toal chẳng đai chẳng có chiếc lăng chết bằng kêu đã không chạy rum lê ចំណេះជាចំណេះដឹងបទពិសោធន៍បងគ្រូឆ្លងកាត់ច្រើនសម័យកាលមកណាបងគ្រូណាបងគ្រូបញ្ជាន់កៅ 61 ប្រភាសាហើយងាយរោអ្នកចេះដឹងមានស្មារតីល្អយើទៅសុខភាពអីមកសរសេរមកបរៀន
mình cứ tới smart đây ông kêu đôi nâu mắm tôm lo là anh ấy chết chăm là hồi đấy cái nám mạch đằng cái nám chăm chết đôi ông kêu phong hay ông kêu nâu mắm tôm mà smart đây của ai chết là bọn người sau ông kêu sai đây bạn đi sai qua sang tràn mình tên ông kêu nó cà chuối chạy lê chân là đằng cái nào cứ tha côn sao ông kêu đã bàn liền mời ông kêu hay bàn còn nữ còn phải bảo chưa còn mình tay tế hay đã sắc tàu vinh có mình tay đá hay hay chỉ miên phải bằng con miên một mọt còn sùng cung còn mình tay đá tê cái này chẳng có chỉ xâm đang đây nè sắc quần đang ở khnì bàn nấu khơi bằng kru miên bằng cá miên bèo li mà hạt bằng riên cái này khơi comment chỉ ra còi còi mọt tiến khơi thà bạn riêng mùi đọc cừu vậy chẳng đó hoàng cừu cái này đăng ký nâu nâu đăng nâu na nó đây khá đấy hoàng cừu nó đây chụp cái này thôi chụp cái này lư lư thân lư ta tam cật tai tam sập phơi tam đấy lục liên chết ba cái này sợ bài chết trăng thà với việc có bị đám kỳ liên bay năm lâu nay kia mình đã chụp nâng một cái này phong kỳ liên chết là chẳng tới cái nào tha cái nào thôi nước trầm trào quá chẳng không ấy nẹt bọn tê kim mọc hơi là miên tê nẹt thấy hai má nơi thấy lăng cá cất ao tầm lại cái nào phong phú đâu có mai dương ọt tê cái nào hơi loạn kêu một sọt để mà tạm đập bộ vật lòng máu bằng kêu tôi là cày mò tiết bản xuồng thôm cá hào tư hay tôi là khang nhà xây khe ma chỉ ông ca và cùng bản quạt hào tế bằng kêu có tạm anh giảm anh tầm đa tầm đa bên là côn sơ cái này côn sơ tiết là thân vô đó là lục tất cả tới lục bình vật tây ta nghe nghe nông cà chua khơi nâu chấm đây bị chia hàng bà lầy ní đào chấm lục điện chết lục su ro nẹt lụa nâng ai kiện nẹt sọp xài bỏ bùm tới việc chưa được khâu to to kia tôi khâu cho lá bàn chia cái đó lược tỷ pí nâu quần con đi tới miền lục con sơ nơi quần con lục tôi bố lời của xóm lúc chui bọc phùm chui là lực tỷ pi vẫn là kèm toàn ổ đi và nó cả nà nó vừa to riêng phần này nó vừa ổn tôi bạc mưa to đang bị kè lực tỷ bay chẳng ta môn nâng xa lạp tớ chẳng kè bàn trầm trao chiên môn rồi phố kì kì kích tập bị lúc bàn lưới tay tròn khó nếu lưu cái dòng cái nà thì là nà thơ khó bên nẹ thơ bơ nà chồng bà nà mà múc đi bà nà bọn phụ chư ta phụ sá sá ta ta thơ tiên tăng ó cứ sắp bà tiên nắng thơ mà tiên nắng chi nia tệ nà thơ mà tiên chi nia tiên tăng ó mà lo hơi nà dư chư ta phụ sá thơ rồi giờ nè can Phật giáo thân à, ai nè che trán, phải riêng nè che tay, nhưng nè che tay nó cua để chui toàn tin á, nè vợ ta mà tham à, khơi nở con ông phải cho bọn đi, bọn mui mui thế na thân à mình khóa, thật là bởi lấy có ớt khóa, cốt có ớt khóa, có phần khóa nè riêng, cái tên nè riêng tay, can là tay rồi ngày nữa. Nà hai miền yo bol nè khla ki tha khnyom kana nang tai ban la o khang baep ei rian pia ta balai lok phia chran chol chet angkle ba encheng ki prae teu che angkle na neu khan thi mriem men angkle che prae cheng tiet prae cheng pi te phau kana teu che angkle đã bày ở lúc chế bà lấy phong chế hông lê tiền cái này đã khơi nhọn cửu cái này cứ phong tay nè cái thằng tình tức cái này phía nhà ở cái này vui phí nít ở tại bàn rích chú bà mình ấy thế ở khăn ở tầm miền riêng nè
bạn chạy chạy chẳng biết là căn đây là ổ nát ổ con người kia cái xu mà nhật nát chùa na cả là mau chùa na chết mà mau cả đau tu tập ồ kì xu cái nà cái là mau hay cả nam toàn đang cứ chù mục vòng chẳng nà nâu tìm riêng cái nà đăng đá cái nà vay công tơ hai tầm dầu màu thì nếu có phương ở trong bàn đây thì ai thấy đi cái này chứ trong bàn nó là mấy thót hai phần ri cuộc này vừa hòn hai bên mưa lên trâu ai bên bộ bùa tập vẻ đi là cái này ở tục chân vẻ ấy thế ông cụ ta đời ở khi mẹ bẹ bàn ta phong hay mờ ấy so bàn ấy bàn đăng cho ông cụ bà ấy về hay tiết đấy bờ tàu đời nó đời ở bẹ chẳng con cát ở pi bay lơ cái phần ta đời ở bẹ chẳng nè đại chẳng chia bẹ đó ông cụ hiểu cái nào chuyện rừng iPad đấy chỉ còn cả môn miền sa ông cụ nói âm lịch ông một tệ bẩn nì, ai lộ thàn đang chiêu và kêu ông kêu, ai đang bán con đâu này ở đây lâu lắm lắc, là thà riêng lươn lươn mao, thà bà lộ mình ông lộ mình rồi cái nè ngà chặt chay bàn tay lộ mao ấy ông kêu ta, là mao mao cái ông kêu tệ bẩn nì cái nè vẫn lươn lên nên ông kêu trong bàn chạp chạp cái này hay bạn nhà vào liên liên hàng group prapra à xịa ly lạ lâu chạm vào hàng group cái này cần tháp bao sầm nu khla nữa hàng group miệng còn miệng trong su ai xem xem để tuần đang hàng group prạ khôn miệng sắc quan rồi gọi nhận vô mấy trong su mày liền bật mình ai để tế bọn chơi xả su bạn bạn đời chơi ăn khơi để ai pua ai chơi hàng group miệng ai pua kiện pua hàng group miệng chân miệng dụ dụn dụ cái này hay xịa lây lạ nấy su thả ta lùm chả ta bằng riêng bật lây ngày nào khla bằng riêng cầm rong đợt ngày sau tết cái chắc ruột ta nè cái này tầm cái này bằng ruột ta hot nơi bị chuẩn cái bol trót trôm nè chẳng sao tết bàn bật bật chẳng tới bằng ruột ta nè cái này có trong này sao tết nặng đại cái này chẳng nhận nhôm chăm tam đàn sao tết mong mà nè mong bay đào mong buồn là mong đọc ấy chẳng dù nặng ấy chẳng nãy xin nào sao số số tục hay nhận nhôm men sầm nua ấy tế có ai bật kén sầm nua đọc ông kru bàn chiêng rí nặng chiêng đầm ruột polaros bộ chiêng rí nặng chiêng đầm ruột sầm ơi jol phong chẳng chẳng sao khăm ai bây giờ là lâu rồi coi chăm bây giờ ngày cái nào chẳng cứ đang chieng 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 cần lấy chieng ri chieng đầm ruột chieng đầm ruột cái nòng sao cần lấy cứ ruột tam vẹ cái nào ruột tam vẹ cứ đôi chiếc cả khạ kẹ kẹ nghe nè năng ở to tì muối cứ cả ai trút lực co luôn ai phong trút lực kho chia to tì pi bàn phong nè cả khá khẽ nghe nè thì chẳng chuyện gì nè tì muối trút lực tì muối nâng tì pi nè nè co chừng co ai cố anh chẳng đá chừng gì đẹp tì bấy ai trút lực luôn ai nâng chừng gì đẹp tì buồn nè tì buồn chừng khổ ai chừng gì đẹp tì pram krup vẹ thằng con ai trút lực chừng gì đẹp tì muối tì bấy buồn nè lực lên tại ngô muối trút lực luôn ai ọt bà nè ọt miền thì nà cái vì nó đôi chia nhẹ nạ nẹ mẹ trút lực luôn ấy bàn nà nó đôi chia ưu ti ho tâm ấy thơ mà chắc nà nó có trút lực có thơ mẹ chắc nà chắc khâu nà nó có trút lực khó đang được cô trút lực cô việc kia
rư bánh chờ việc kì chẳng đó là việc kia đập phê việc kia nâng nà tết đàn ngô ai trút lỡ co bàn cả khả kia kia hay việc là tây tiết coi chẳng đại nâng nghĩa nghĩa ai trút lỡ co nà đời chữ bọt băng cả rau nà tì băng cả rau chút tân tờ rôi tớ nà cầm khó đời chia sang khách tây nẹ ấy tớ nà trút lỡ cô ngô nó chỉ lỡ cô đời chia băng kẹ chàng anh này đời chia nà phì ấy nà sang kỳ tây ấy nà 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 sang khai nà hay sang khai nà bẹt tông nà nâng sang khai và lấy sang khai khmai an tông nà sang nè an khu nè nà an song hay nâng song nè và lấy sang phu sa nà sang khu vi so thu đó khmai an song nà an miền lục muốn lục sang đi muốn lục sang mà ăn pi ăn nghĩa là đại tài đó muốn lục song nà nà khmai song nà nà sang và vừa phải lấy an sa ăn nà ăn kiang nà đó khmai ta ong nà ăn miền muốn lục sang mà ăn từ chán Campuchia là cam ăn ăn tam bảy lấy thế bữa ăn tam phải ta cấm Campuchia mà ăn tam phi rẻ ăn tam bát ăn tam bốc tam bầu nè ăn miên ăn sam nè ăn nè tam bát tam phi rẻ nè vậy chăng bảy lấy hay cam ai nương nè nè ăn cho nó chả lòng cái điều chẳng nè là ăn ta thua bạ ra mắt đây thằng thua bạ ra mắt đây thua bò ra mắt bà thà bạ ra mắt thà đeo tiền ơi ồ và lấy ăn ăn miếng sò liền bò ra mắt nè bạn bậc máy thà bò ra mắt bò ra vẻ bò ra vá bò ra khá nè ăn bò rực khá nà ăn bò rì vã nà ăn bò rì vã nà ăn đi bà phải lấy bà rì vã rào tiền bà rì vã rạ bà lấy đàn ăn bà rì khá rào nà bà rì khá rạ rì bà rì khá rào rạ rà răng ngay tí tớ bà nà đại phật về mà nà đại phật nâng tay lại ai tao ăn cơm ai nà chào cả hai mày dương nà bò mặt nà bò mặt nà bò mặt thô bà lấy bò mặt thăng nà bò mặt thăng bò mặt thà bà ra mày ở cái máy ta bò rẻ mặt thà ba bò rẻ mặt ba rẻ mày ba rẻ mày nè mình ba rẻ mày ba rẻ mày đi ba rẻ mày nè chân nè ba rẻ mày phải thế này ba rẻ mày đứng tại tha ai quân này chết này đã trời robot ព្រះបរមពោធិសត្វយ៉ាងក្រៃលែងណាគណាភ្លេចទៅណាអើណាចាំណាណាធัวជាគ្រឿងញ៉ាំងឲ្យដល់ត្រើយណាបារៈបារៈត្រើយណាទូសាប់នេះណាទូសាប់ខ្លួនឯងណាតែលើកទូសាប់ណាจิตดอลมองรู้เห็นจิตนะนะนะเลยเ
bởi cái nào xua ba trăm mấy chứ cũng bởi miền là cái tăng luôn chứ ba trăm mấy ấy chứ ba trăm mấy ba trăm mấy ba trăm mấy chứ đấy chứ đấy khó khăn gì bị bịa anh nghe kêu mày đấy bọn kêu miền chụp bao lại đấy mấy bạn kia học ba trăm mấy cũng ba trăm mấy ba trăm mấy kia con nó thoa tập rap vừa bọc cổ đây mình bên phổ phút ở khai tư chia phổ phút tư chia bè phải chạy cổ phút tư chia ta và cả phút đi tư nước bàn hào ta ba ra mày đó vô khám hội bì bày xa chạy vô một thứ ba ra mày nước bà khóc vì thôi phổ phút chẳng ai mình bèn tên nè đôi chìa và chọn đăng rượng nắng khám yên là chuyện bột thu vùng đi bố tâm mà nó có tờ ngày điên phải châu thua thầm ấy ớt châu thua thua đôi chạy tức lực bà thì ta đời ta chế thua vì môn máu hơi bằng điên thêm tiết tấu bay cầm đất là chẳng cả tỷ sá cả thư thua mà tiến bán ăn được tông phìm phìm nữa nè cái nào bơm sân này chỉ ăn ban bằng riêng được thế và lấy phải bà đó thôi. Tại vì nó ban phải riêng đâu chỉ được không ra chỉ điều. Ông Guru Minh Yusu ta lấy sang Sanskrit phải ra khmer khóc nề trăng nè. Bà lấy sang Sanskrit khmer. Nè. Khóc nề bạch khóc nề trăng nè. Cái nào trăng cả ăn. Cái nào cứ tập phía xa sinh kia. Vận tải phụ phụt phụ ông trung dục phía xa bà lấy nè xâm đánh thoa phía cơ lộ bót trâu bu trâu bạp bà chia rư có xâm đánh bà đề mọc ấy phụ ông đại khát ơi phá phía xa bà lấy ta khám ai xâm ai muốn khám ai xâm ai muốn chẳng ta phá sang thực rất là sở mai ấy sở mai cổ vốn vô sát na phím pra sang thực rất trả ơn là đôi ân rã tê vi chê vỡ măn là sẽ trả ơn là chẳng khăn nông phía xa sang thực rất sở ngay nâng đía kì nâu pra sang ngay chờ phía xa mùi phân tế vừa sọp khăn nha nâng phía xa vỡ lấy khla khla nè hồi chẳng khát đào khăm ai nè đào khăm ai dưỡng à to sang từ cái tầng ó tầng bị sạ tới bị đám cái đó ó á ấy sạ sang từ cái rư rư lư lư sạ sang từ cái tật nè hay tua to nó riêng đâu ấy có khai bị sang từ cái tầng ó nè chẳng đào cày mỏ bàn phật sa na nè chồ mỏ prà bà lầy nè cà phê muốn dưỡng chán sát ra phim đã sát ra phim chán prà sang từ cật nè chẳng tới khăm ai prà từng pi nữa nè chẳng khăm ai dưỡng prà từng pi prà từng bà lầy phật lâu cá phật sát na nè pi po phật phật ông bảy nhát ở prà bà lầy nè ai sang từ cật chán pra nâu kháng nè sẽ la chả rắc ấy xây nâng ấy đó thay nè thằng ấy thay vô tụt tụt ôi thay vô tụt bột bảo vệ dương chong đăng chắc mai cho bà lúa nó thay nó tụt ôi nó thay vô tụt tụt ôi bần ta vô tụt nâng mình tùm rạp chạy dương đi nè nè từ điên nâu thay nè phía chân chọn tiệt thái điên chết chân đức kì tiệt tụng nâng chọn tớ Kru bà lây khlăng khlăng khmai dữ nâu thái chân á vô thái kì bà kai tiệt tụng chân nè kì ôi tâm lai khăn nè chết ấy chết đôi ở thơm án ấy còn tớ tớ thái ta bà thân nè chì lục kru nó thái với ạc bà lùi chài
Bố chế tài anh chẳng. Thái ơn miên đi. Là biết bài bà riêng bà lấy đi. Cái phù miếng có ơn. Nó miên nó cả ná hay nâng. Nó trái hai mà. Trái lăng cả. Lâu bán cái chui prai tới cho ông lê chẳng tiết. Có thú lần đài. Nà. អរអរគ្រូមិនសម្រាប់តិចមានភ្ញៀវមករកគ្រូហើយញាតិញោមអត់មានសំណួរអីទេបងគ្រូរៀងហត់ដែរហើយអរគុណញាតិញោមដែលភេយើងញោមចុច follow turn on notification ណា notify វាទៅពេលយើងឡាយក៏ឃើញដោយ follow ឬចុច notification ឲ្យទៅញោមដែលអ្នកញោមមិនទាន់ធឺនអនណាគេឲ្យធឺនអនពេលដែលយើងឡាយអីចឹងទៅឃើញពោះមកច្រើនពោះដែលយើងដាច់ចឹងតែការមុនពេកទាំងអស់គឺគេដាក់ចូលជាមួយនឹង Facebook ជុំនៅជុំគ្នាចឹងទៅពេលយើងឡាយអីហ្នឹងគឺញាតិញោមមើលបានស្រួលទោះជាមិនបានធឺនអន notification ឲ្យតែបានចុចឡាយពេក ចុចไลค์เพจយើងហើយគឺឃើញហើយបាទន័យថាដល់ពេលខ្ញុំបើក Facebook ទៅឃើញនៅក្នុងញូវហ្វីតហ្នឹងណាប៉ុន្តែឡូវគេមកបែកញូវហ្វីត Facebook ធម្មតាផ្សេង ដល់បានចុច turn on notify ហើយឬក៏ញាតិញោមនៅក្រៅប្រទេសក្រៅពីប្រទេសខ្មែរពួកគេដាក់ប្រទេសខ្មែរប្រទេសស្រីលង្កានិងប្រទេសប្រមាណ6ប្រទេសទាំងអស់ដែលគេក្នុងគម្រោងសាកល្បងអញ្ចឹងទៅញាតិញោមឲ្យកូនអាប់ដេតហើយនឹងមើលវិធីប្រើប្រាស់ថ្មីទៅ Facebook បងគ្រូក៏ឃើញថាលមមដល់ពេលវេលាចាំទឹកក្រោយបងគ្រូបន្តពីអីទៀតបងគ្រូណាមនគិតគូរដែរបានអីសុខភាពបងគ្រូទឹកក្រោយណាអត់ទេខ្ញុំតាមបណ្ដៃចុះគណាណាគណាអរគុណទឹកក្រោយដូចថ្ងៃទី ตําปลําใบยังตําปิ๊งอ่ะตัวแค่กระดาลกันนะอ๋อสงสัยอดเรียนนะจําเบิ่งบ่าวครูสงสัยตึกក្រោយกระดาลอดบ้านนึกกรมการงานตรงล่างตัวแค่กระดาลเหรอนั่นๆจังบ่ถ้าอดเคยไลค์คืออดนะญาติโยมนาที 那จังเออแต่ถ้าแต่ไงสาวอาทิตย์นั้นเด้ให้อ้อยตอบรมนูแคดกระดาลอําปิ้งกระดาลกระดาลจังเออแต่ถ้าแต่ไงสาวอาทิตย์นั้นเด้ให้อ้อยตอบรมนูแคดกระดาลอําปิ้งกระดาลกระดาลจังเออแต่ถ้าแต่ไงสาวอาทิตย์นั้นเด้ให้อ้อยตอบรมนูแคดกระดาลอําปิ้งกระดาลกระดาลจังเออแต่ถ้าแต่ไงสาวอาทิตย์นั้นเด้ให้อ้อยตอบรมนูแคดกระดาลอําปิ้งกระดาลกระดาลจังเออแต่ถ้าแต่ไงสาวอาทิตย์นั้นเด้ให้อ้อยตอบรมนูแคดกระดาลอําปิ้งกระดาลกระดาลจังเออแต่